babona kasenzele miracle lapha izolo. Irreversible ngoku. You know, first when it teach how to sustain the miracle. As I said, how to sustain your deliverance. Mama, let's talk about it. Hallelujah. Amen. Amen. Yabulisa otata, omama, osisi, abantu abatsha, ngegama elihle lenkosi yami Yesu. Ndibulela ndizawukhawuleza sisixesha leli. Ndiyabulela kanti ndime kule ndawo. Ndisindisiwe ke. Zono zami zixolele namamkela Yesu wayinkosi nomsindisi wami. Izolo ndiqale kwenyaka leva hayi ndandihlele ithaya endlini. In fact, it was nje scratch kodwa yadumba kwathuma nakule ndawo. Solo kubiziwe ke kwathiwa abanomlenze mabeza leza nam kodwa maqale ke ngaba maqale nene. Yes, right. Leza inene Nkosi yami khangibiye nomzuzu. Hey, faith, faith ukholo. Hey, yenzeka kwenzekile izolo. Uthembi baba sisinola sika director ngutata. Ndahamba kude bengoku ebethulana anikeva ntonina ningekabekwa ningekabi kule ndawo kuthe ibethile zuzu mini anje nomzuzu. Amen. Doamba ude kuphela. Oh Jesus. Ndivuyihlalela kahle qha. Ndivuya ngendlela esisimanga. Andikhali ngoba kubuhlungu, khala ngoba ndiyavuya. Ndiyabulisa ngegama lenkosi Yesu. Ndivuma kodwa bathathu njengase ndisindisiwe. Nami ndenzele inceba ngenye imini. Ndaxolela izono, ndiyamthanda kakhulu Yesu. Uyayinceda impilo yami. Ndihamba ndinovuyo ndingathi ndingamlwelwe wayesetha kwechibi. Wathatha ukukholwa kuhambe uphilile. Uhambe ungaphinde wona. Andisakhali. Utata ngexesha aphilisa lo sisi ebenomlenze onebhuti. Ndinepha ndinengenyawo waphinde ethi ndine-conversation apha ngaphakathi kwam ndimile pha. Waphinde ethi nguye lo. Ndithi nguye lo utata. Andazi uba bayithi nguye lo otheni, ungandibuzi uba bendithi nguye otheni. Qha ndinento yoba ndithe ndingenophila mna nantoni na endigulayo yiyo ndingaphila. Emveni kokuba ebize lo sisi apho le stage athi makeze apha lo mntu une-migraine. Ndiqonda uba une-migraine ndim lo. Aphinde athi ndithi makeze apha lo mntu athi ngolo hlobo lo mntu une-migraine. Ikule ndawo nyhani le migraine indiphatha apha and behind amehlo lawo wam. Xa indiphethe nje ndingawo nje helpless andikwazi utya. Uba nje ndazila ndibane xhala lotya. Ndiba nje ndatya ndizawuvomitha yonke into ebendiyityile. Ndifuneka ndilale ndicimele kucinywa izibane kucinywa into ezingxolayo. Uba nje nasengxolweni ndiba nestress uba ndijayive ndibe nophozi because xa ndifika endlini akuzuba mnandi.
indiphethe kakubi ngendlela esisimanga and kudala yandiphatha ndide ndathi ifuna nto le nto abantu bebangaka kum indigulisa ngolu hlobo ikhethe mna ngoba bekutheni ndithanda nomthandazo qho ndiyithandazele ndimane ndizimasole uba ndihleli apha ngezinye imini enkonzweni ndihlele ebhek kutshisayo ndiqonda nasicinyi sam indiphatha kabuhlungu uba ikhe yaqala ndiba nestress andisakwazi nophinde ndive ndimane ndibahamba phaa naphaa ndiqonde ndinestress kakhulu. Ngeli xesha andibiza apha ndimjongela ndiqonda uba uthetha nyhani le nto nayo uthatha umfundisi ndiqonda andiyibhilivi le ndize phaa ndicotha uziqonde ndiqonda uba am amazed andiyiqondi le nto nyhani kuphiliswa mna namhlanje apha ezilitsha andikholelwa ndiyambulela kakhulu uThixo kuzizinto zonke kum andiyazi uba ndiyabulela ndithini. Thank you izolo ndiphiliswa ngolwesibini ngolwesithathu ndaqonda andityi cephe phantsi andityi ndiyazila ndiyavuya ndibulela uThixo ngendlela esisimanga ndazila ndafika endlini ndatya khandibe nanix ndatya ndaqala epapeni ndaza nazo ngomda ndatya into khandibe nanto ndisenziwa nditya ngathi ndiyibhophe vulela gadilo nditya andinaphoze ndiyawuthi nqande ngoku ndiyatya nayithi namhlanje ndiqonda uba ndiqale epapeni noba ndifike emini endlini ndiqale epapeni soze nditya everything andinanix andinanto ndiqonda uba uyaxoba sathana ndiphilile andinanto enkosi. Ndiyabulisa kusenjini bulise kotata bulise komama nosisi ne-Sunday school igama elikhulu Yesu Kristu. Mama ungwenhle ndiyisebenzile ndiyamthanda kakhulu Yesu. Ndiyambulela nami uThixo ndiyigqibile iveki ndisiza apha kunzima ungalulanga uvuka umzimba udiniwe kodwa ngelaa xesha ubena kwelaa xesha into endimangalisayo ndipenika seyiseteksini ubeya ayandiyazi into ekwenzekayo le kuzoba lapha qha. Ndiyamthanda kakhulu uThixo ndenzela izinto ezinkulu ezinqabileyo. Ndiphakanyelwa nje kukuvulelwa umnyango ozongena endlini kaThixo ngexesha elinjena. Nam ndiyabulela ndiye ndabeka isandla izolo usenjini lo mlenze ndikhula nawo ndathatha ndaba nabantwana ndinesilonda esasingaboli ndazomlela ngale bhayi ugqirha phofu naloo gqirha owathi kufe ii-cells so ufuneka ndibe nekawusi endiyinxiba kusasa xa ndivuka ndiyoyikhula xa ndiyolala ndingohlukane naloo kawusi. So ikawusi iyaphela ke ngoku endimali ngoku xa seyiphelela kawusi andizange ndibone umlenze odumayo ubile. Xa ingasekho laa kawusi ndingayisebenzisi uyaqaqamba uyabila ngelo xesha udumbile. Uyabona ngoku ndibheke etawuni namhlanje awukhange ubile awukhange udumbe uqale wona uvuka zikhona iipains kodwa phezulu andisazisuma ngazo uba umntu uyalale. Uyazi mhlawumbi ndasindiswa ndalala ubuthongo endingabaziyo kwenzeke loo nto phezolo uba ndilala yangathi andiyazi kodwa ndilele ubuthongo endingazange ndibulale. Amen. Ndibulise ubrother Qa, ndibulise ootata bonke, ndibulise oomama, ndibulise oosisi obhuti noSunday school ongabukhona ngegama lenkosi uYesu. Amen. Ndingusisi Nomhle ndingowakwaBhuqa ekhaya kuseNqamakhwe ndihlala ndisengabangwalapha eQonce ke eWest Drive. Amen. Okubalulekileyo ke ndisindisiwe ndiyamthanda uYesu owathi oko ndasindiswa ndibona izinto zininzi izinto endidlule kuzo kodwa ndizungqina. Ngo-1988 ndiphuma esibhedlele ndithi xa ndizawuphuma egeyithini andazi ndabhejwa yintoni ndawo ndakruneka apha edolweni. Ndahlala ndinedolo ndingaloyanga ndinalaa nto ithi ayisuka wethu ukruneka ndikrunekile akho nto. But kuzothi ngo-2005
ndavela ndadumba uqala pha esinqeni ukwehla. Xa ndisiya kwagqirha khona ugqirha wamathambo phaa ngase-St Dominics, ndiye phaya ndibhukhe phaya for i-operation, then yenziwe le operation, then kuthiwe kukho iinyama ezifunyenweyo apha kum ngaphakathi xa basezabola zaziqhawukile ngelo xesha, and ndenziwe ke le operation zikhutshwe kungabikho nto. Kwazothi apha ngo-2019 ndeva uba eli dolo liyadislocata qho. Uba ndiyahamba liyadislocata, ndingumntu ojogayo ke. Uba ndiyahamba liyadislocata eli dolo, kwacaba kudislocata nelinye ngoku. But uThixo olungileyo, othembekileyo, owenza izinto ezingenakwenziwa ngabantu. Yesterday besendingasakwazi ukuchopha ngenxa yala madolo avela abebuhlungu xa ndihlala, but ndiyahamba ananto, ndiyabaleka nobaleka xa ndisebujogeni ndiqonda into yobana kule ndawo ndifuna khe ndithathe istep ndibaleke ndiye kuwalk. But from yesterday ndiyehla ndibheke ezantsi ngegama likaYesu. Ndiyabulisa kubrada, ndibulise kootata, ndibulise koomama, koosisi, ndisandisifuye egama kaYesu. Mama uzona indaba ndisindisiwe. Izolo bendikhona apha kudala ndojakala apha eqatheni kwi-training ndophuka. Lakhathaza ke iqatha laphinda langathi noko liyathotha. Uzothi kulo nyaka ke ngoku ndava hayibo uthe ndinedolo njengoku limane lisitsho kancinci edolo lisitsho kancinci, hayi lade laqinisa idolo. Ndimane ndinomthandazo ke kubawo into yoba hayibo asoze ndibe namathambo mna kaloku. Ayikwazi ukwenzeka loo nto leyo because babonile abantu benamathambo behamba kanjena xa behambayo ufike ubona uba bayabulaleka. Ndaqonda abawusoze mna ayizokwenzeka, asoze kuthiwe ndinamathambo. Izolo ke ngoku ndeza apha enkonzweni, phofu before ndize ndiqaqanjelwa ndingasedimanga apha e-upstairs zingaqambo, ndingalala ebusuku. Usendihleli ziyaqaqamba idolo eli ke ngoku. Nokuza apha enkonzweni ndize nzima qha ndithi ndizazibonela edolo, kodwa ndiyaya enkonzweni. Ndeza izolo ngoku silapha simile apha aliqaqamba lendenziwe nje lo mlenze landumisa liyaqaqamba lithi nkoko. Ngoku ndiqonda sendilapha ke Nkosi ndizawuthula ukuqaqamba elidolo, kodwa uThixo wezimanga, uThixo owenza izinto ezingenzekiyo. Izolo utata uzonke kodwa makaeke apha kum wathandaza, ndayiva into ingathi khulehlayo apha kum, ingathi khulепhumayo, ndayiva isiguqu. Ndabaleka apha bendingaziva yimivuyo ngoba kaloku ibindenza ndibe concerned le nto yoba hayibo sekuthenza abantu edolo eqaqamba kangaka, iyeqaqamba edolo ipheni yayo ingaphaya. Ndaqonda soze, kodwa ke ndithandazile ke ndikubawo ndisithi soze indishiye intsikelelo lo. Namhlanje noba ndibuye ekuseni, uba kumbuye ekuseni ndizawumka apha ndiphilile mna ngegama likaYesu. Ndiyabulela ke. Ndibulisa utata, ndiyaxolisa ngendawo kabrada. Ndibulisa utata, ndibulisa utata, ndibulisa omama, ndibulisa obhuti nosisi ngegama lenkosi yam uYesu Kristu. Amen. Ndingumama uFawu balapha eSweetwater. Amen.
hayi sithe sava ukuthi ukuyimvuselela akandizi ngomvulo ndavuselela kodadewethu athi hu ulibele kuhlala kunje hayi ndathathisa amen. Mna ke bendingulo uhlekwayo naxa ehlamba izitya ndihlale phansi. Hayi umyeni wam athi hu xhakazela ingane ehlamba izitya ndihleli phansi ndifunyele sisini. Esindifumana nyhani ndisebenze ndihlale phansi but ndiqinisekile basondihlale enkunkumeni ngenxa yokuba nesinqa. Ndisendenze ndihlale phansi ndenze ndihlale jonga namhlanje ndiye etawuni ibininzi into yasetawuni ndahamba akabikho nisi ndafika endlini. Mna kaloku ndinqomakalele uba ndikhonze nge-month end uThixo waphelelisa zonke Tambulela uThixo wavela waphelelisa konke wathi angokukhonza. Ndiyambulela uThixo ndiphilile anasile jabe sindifumana kakhulu. Mna bendisendityhola neekhawushi ezindinazo zindifumana kodwa ndiyambulela uThixo andinanisi jabe ndisoyika kuzapha ndiyaxolisa ndiphakame kade ndithi ndingubani mna ndoma phaa. Ndiyambulela uThixo ngoba ke yena ufuna ukubulelwa. Amen. Nanthatha elithuba ndibulise kubaba Jim, otata, omama, osisi, i-teenagers, i-Sunday school, ngelisho igama lomfeli uMphelo wami uYesu Kristu. Amen. Ndinguzoleka ubhusi wakho ifani ndisendisiwe ngazamkelela uYesu wayinkosi yokuphila kwami. Ndiyabulela in the name of Jesus. Ndizobulela mna utata nami bendinomlenze mna ndandichazele ngihambosisa apha kulesithathu. Ndaphupha ndisebhedi ndathi kubantwana mabavulele umntu egeyithi. Laa mntu kungo-8 amaxesha ndathi laa mntu akadalika uyaqonqotha kulaa geyithi. Ndakhupha umntana spidi uba makokujonga laa mntu kulaa geyithi uqonqotha. Akamfumana umntana umntu ndathi makaye etoilethi. Unokugqitha waye etoilethi hayi akamfumana umntana umntu. Ngengomso kwasa ndingakwazi nohamba. Uqala kwam lelibekelo andakwazi uhamba tu ngethiwa ke eGrey. Wathi ugqirha oseGrey ndizawusikwa. Ndathi mna hayi uyaphosisa nothi kum mna andizosikwa unoske ndikhulule ndigoduke. Kodwa ke babona unesi phaya into abanondinceda ngazo. Ndahlatya iinaliti zade zayi-40 kuqhutywa ubaba omdaka apha kum. Waphila kumlenze wam kodwa ubungaphilanga ncam usoloko une-cramps into engathi ziyayinyuka apha kum emlenzeni. Kodwa ndithe ndobeka isandla ngutata izolo umlenze wam warayithi. Ndibulela nentoba ndikwazi ulala phezolo ngoku utata esibeka izandla. Ndafika ndabalisela umama yomama kumade enkonzweni utata usibeke izandla phaya salala kwade kwabethu 5 khasenze nomthandazo ba-12 enzeni kokusa. Ndothisha xa kuthiwa bantu abantwana bangabi leyithi nge-20 to 6 bathi bavusa i-20 to 6 bangabi leyithi abantwana for isikolo. Ndathi yho uThixo ulungile ntombi usifuleta kangaka sonke akhananiye otshisiweyo akabikho namnye sisengumtsonzo abayontsonzo sicele kwabethu 5. Ndizobulela namandla katata bethu nalandincedileyo. Mna bethuna mna andilosizi phaya ekhaya ndizawufika kanti benkosi mna ndisebenza ngoku ethi utata andiboni ngamehla kamoya ndiyabona ndiphilile ngamehla kamoya. Iwashing ndinayo iwashing machine ndazithengela ngondandiphangela kodwa mna ndicicela iwashing machine. Unisisina siyamndasi ndihlamba neefestile ekhaya yam nam upatina wam ecangwam siyancedisana. Nam ndazixela ukuthi soze ndihlale endlini emdaka kuba umama engaphilanga sawuhlala endlini ecocekileyo engameni kaYesu. Ngoku ndiyakwazi xa ndisiselithi intombi kanti xa bengekho besesikolweni ndiyaphakama ndiyomisa amanzi ndenzele umama amiti ndipheke neepapa. Yena woyikisela into abandingatsho ndithi ngegama kaYesu sele nditsho
in the name of Jesus. And kanje ndingaboni nesitya xa sizayo. Ngoba ndiyasibona isithunzi sekomo nesesitya isithunzi sesitya xa ndityayo ndiyasibona ngoku egameni laYesu. Avulekile amehlo wam in the name of Jesus. Mighty Jesus. Nam ndikhawulezile ndibulisa utata ngosisi nomama bathi brother ndibulisa utata ngegama likaYesu. Ndibulisa nalapha ebandleni. Ndisindisiwe ke igama lami ngummeli ufane ngumyeki. Mandilitho lithi tata uMputhamputha ngela xesha ndibona lo mcimbi usidibene ngawo efonini ichaza ukuba kuzaba khona emvuselelo. Abe ndithetha apha ngaphakathi khange ndivule mlomo. Hayi man bekukho ulandika usisisanele. Ngoku kuphinda kwenziwe enye. Utheni zikhawuleza nje. Hayi ndiyazithethela nje. Bengincokola mntana ufanele nje. Noma ndingangeni indawo mna kwinto yokuorganize kwelandi xa ndiyazithethela apha ngaphakathi. Ndiyabulela ke ngokuThixo utata uGunya ndiyamazi yena. Ndamvile ngokuwayishumayela lapha eCenter. Akhange ndibe na-chance bekuthiwa emanibala lapha ezokwezomthandazo. Well bendithandazelwe ke nami umlenze. Ndize ndibaleka apha izolo ngemoto ngokusekulate. Bendizile ke nakwezinye ilandika ii-services zikatata. Ndayichitha laa nto ilapha engqondweni ngoba yintoni le ngoku ndonganyelwe kukusebenza kukaThixo. Andithethi kakhulu ngale yomlenze kakhulu kum into serious ukubona amandla kaThixo uThixo asebenza ngolu hlobo kungabikho umuntu omkhokhelayo ukhokhele yena. So ndisikelele yiloo nto ke tata uThixo nalapha noba siphume ngabo-10 ndithi hayi uyabona sibanjwanga ngumntu ngoku sibanjwe nguThixo noba ndingathanda uhlala besebusuku kodwa xana ndibanjwe nguThixo ndienjoyile. So ndimele nje loo nto ndithulo pha kumntana usifana heyi hayi uThixo ngokolu hlobo asebenza ngalo uqala kulaa nto besinayo le nkonzo ye-Easters ukuyisenyuka ngamandla and uThixo ufuna le nto ayifunayo ngolu hlobo ayifuna ngalo nothi ngolu hlobo abantu abafuna ngalo. Sikelelwe nje yiloo nto ndikholwa ke nangoku ukuthi ke inoba ndizamka ndigeza namhlanje ndiyazi. Enkosi. Ba ulungileyo ba unamandla